Chwng je swrwnglaimani Shonibar bai Roibar aro thang tongo. Cultural dance rok swrwngmani chwrai pha. Hwnkhe bohrok thang tongo. Nai tongo guys. On process nya. Borok ang lengjagwi tonglaikha, mungbo saya kho yang le. Soi, sat, at, ek. Kolomani haiphano tongthotok yango guys, naina norok view, nongno view phunugwi tongo. Kongraini khorang suru sitra langmani ani. Borok ta khe kisa lengjak bai kha po, haini bagwi aswk laijak. Moto yakung hilikjak mani ta saisiri. One, two hwnwi se ma phwrwngo bono khe. O wa no khe tama han chwla wa khok da ma han mono. Tama han. Manda wa phekojak no. Kokborok bai. Kokborok bai. Mane tama hanai hai da jara jara. Are dakong khe to di phekok di phekokjak. Phekokjak. Kun kwrwi bini bumo wa phekojak no. Ni bung da. Tongo. Saman jaga wa phekogwi na mani mo. Tong ta saya ta. Mambai ni sibla boi. Ami emni no saimano tabo. Ta sai. Sikiri ja flex. Oh, ta wansa rok Kokborok onek swrwngwi tongo, amoni bagwi saliya. Borok swrwngnai se ya. Hwnkhe borok lengjagwi tongbai kha, ta kisa rest khai tonglaio. Ang leng se. Yang te mar khe mai khurui rwpai di hinma hai khe asukjak. Phone se mai khurui rwpai di hinma hai khe asukjak pura. Baling sakari diba bana. Pathar me ke pura bo kok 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 kok. Tabuk khe kisa chini kamini view rok nailai sidi ta. Cat playing. Oh, CPL khela po, IPL ya po bong. BPL khela. Eh, bui me te. Out. Ari tong bwlai ko. Nahari ako. Bwswk view naithok tong nani nai ukulukni buphang waphang kwthwi rok se naithok ma tongo. Do, ai yesi huji. Ai yesi ta habo kekhek ba yesi ma kundi. Hai khala yesi ma kodon di. Wa ma bo kurung khata. Do hai khali. Ai jo sam sar na rung sar phaja. Tala. Ei turul. Anya. Nam su tal to khasu. Maran te da phuno male sikon sa kaskao. Am salbo tal samo salba. Salba yang se thango. Yang bo tal se. Kire eto kala pathor isi amra. Obo mohai jachi, hinkhe chwng boros naisina nangnai, oro no haikhe twngkha. Hinkhe oro bo chwng ma nalai. Ani mwkhangno naisik tong ta. Oi. Bwsa. Tak bo chwngno ma sarwani khe abo. Huda bai, si, to huda bai. Bwswk khaikha sagari nwng fruit master thwngmani. Bwswk khai sagari. Bwswk khai. Bo 100 kari miya khe chwngno awng charwnani hinwi challenge khaijak. Aswk bai se khai mano. Tamo bo chwngno ma charwani. Khela chengnai khe bo. Bui jotono download khai mano, abai khe bo pura 1200 khai mano hwnwi. Ba. Do, thwisi di. Hai score iko iko. Iko. Nahari omono khe par khai. Oma, ta khe naisidi iko sabjani kwina kwtal hai khe chini nogo sokpaijak pho, hamjwk kanani phaiti pho. O mai o koilikjak pura naisidi. O ma yang tola khe suit se nukjak. Hai ri sajak masa yakung se paisa para para wng tikha bo lachijagwi. Phunuk bailiya bini tomung. Hwnkhe guys, nai naigidi bo. Kebo bono hamjak twlangna da muchung. Oro to narwkna soliya chini nogo bono hamjak kana hinwi phaimani. Hwnkhe kebo guys norok twlangna muchung khe bono twlangmano dadi phat phat tola comment khai sadi guys. Hinkhe norok twrwk twrwk khe naisidi bini asol face reveal khaisinai. So guys, norok face reveal khaimani yagulo bahai nangjakha sabaidi bono. Nari chwlale belai kheno naithok, bono kebo nayok rok twlangna muchung khe norok twlangwi mano, contact khlaidi guys. Tola comment khai sadi kebo bono nayok rok twlangna muchung khe. Hai phano nayok rok twlangna phano bo rwngjaya kho, hinkhe bono kisa phwrwngna nanglainai. Guys, norok twlangna muchung sadi ta guys. Hinkhe bo tabuk khe bo eko kisisa rwchapna muchung pho chini nogo phaimani bagwi, hinkhe kisisa khwnarwi risiwano, copyright phano phaisitwng, phaiya phano tongsitwng, kisa khwnarwi sini guys no. Jora bwthakrwdi ani bagwi, jora bwthakrwdi ani bagwi. Hinkhe guys, bahai nangjakha bo rwchapmani khorang rok kisa misa, emni to ani khorang bo mix khaijak, aini bagwi norok bini khorang kaham khe khwnai manliya na. Gan khe mota moti rwchapna rwngo. Hai phano kisa solid rok kuta amswk bui hai khe thwngna rok rwngya kho, hinkhe bobo twrwk twrwk rwngnai ang kha khlaio. Future o bobo khoroksa rwchapnai no wngani hinwi. Future o sabo tamo wngwi thang khe bo saimanya bwla hai ra guys, rwngya no kwrwng kha o, kwrwng no rwngya kha o hai diba, tabuk kwrwi no gwnang kha o, gwnang no kwrwi kha o hinma hai. Hinkhe guys, nailaidi obo wngkha hinkhe chwng nogo eko haino video khlai lainai hinwi hand dress rok chumui nalai se hai rok wngwi tonglaio, hinkhe chini takhuk bo eko pura handsome hai khe chosma thupjak ti, hinkhe hai rwchaplai tonglaimani kisa, oro bo haino music rok thepajak hinkhe ba ang kisa voice record khlai nongno saima tongkha ang. Copyright phaina kiriya diba hai diba guys, aswk kosto khe video rok khlai laimani, copyright rok phaikha hinkhe loss wngnai bwla, hinkhe haini bagwi kisa voice record phano khlai rwkha ta, hai phano kisa khwnarwi siwano haino hai. Naithokmani tini. Hinkhe obo hinkhe no chwng evening prayer o thanani sai swkang nokha naisik naima se siro tal se naithok nugwi rwkha hinkhe ba chagwi mana rwkha. Ekdom sundor wngkha ta. Khoroksa hai kham tisa. Thik hai. Songo sini ayang twi guri thalai sini hini da. Borok khe yang twi thalai sini da himnai rok masa khe. Hinkhe guys, tini ni video amswk wngwi sitwng, jotono no hambai ani video no paisi paiyasak jora nai tongmani bagwi. Hinkhe malai lai phinai next video o. Okay guys, bye bye.